Awˬ lawn uiˍ jaˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ hk'e, ngaˬ hk'aˬ hk'e te k'o awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ hk'aˬ hk'e te k'o kanˇ paˆ cawˬ tuˬ le. Ngaˬ hk'aˬ hk'e te k'o awˬ hoˉ naˬ chehˇ kuiˬ yeˬ tuˬ le k'oˆ ve, naˬ nyi hkawˇ aꞈ kehˉ ceˇ. Yaꞈ nyi a yiˉ uiˍ jaˇ ve naˬ nyi hkawˇ awˬ hk'e, ngaˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ hoˉ naˬ htaꞈ hu tawˆ piˇ tuˬ le. Ngaˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ hoˉ naˬ hu tawˆ piˇ tuˬ le k'oˆ ve naˬ nyi hkawˇ chi a yiˉ uiˍ jaˇ ve le. Tcuh a liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 24, chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e, Baˍnaˍbaˆ hk'a shuˍ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hu tawˆ leh yuˬ mvuh piˇ a veuˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, teˇ geh dawˇ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Baˍnaˍbaˆ hk'a shuˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ hu tawˆ leh awˬ htaiˍ yuˬ mvuh piˇ a veuˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma hpehꞈ ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ naˬ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ. Hk'aˇ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'a hoˉ lawˬ hoˉ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ. Mvuhˇmiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo sheh k'ai paˍ awˬ hoˉ naˬ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ cawˬ ve hk'e, awˬ hoˉ awˬ naˬ k'oˆ ve chi maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ g'a hu tawˆ ve yoˬ. Hu tawˆ taˍ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawˍ ve hk'e, awˬ htaiˍ g'a yuˬ mvuh piˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ hoˉ awˬ naˬ htaꞈ awˬ htaiˍ yuˬ mvuh piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, aˉ yaˇ taˆ piˇ teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hu tawˆ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ yehˇ g'a ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hu tawˆ piˇ chehˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve chaw htaꞈ k'oˆ ve le. Daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi, bawehˆ degree awˬ htaiˍ mvuh ve, liꞈ shiˍ htaˇ shiˍ ve lehˬ, chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ hkawˇ shiˍ ve, kanˉ awˬ vuiˬ uiˍ jaˇ ve, cuˇ yiˍ awˬ htaiˍ mvuh jaˇ ve oˇ hk'e ve htaꞈ cheuˬ ve daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ tehꞈ maˇ k'oˆ le. Oˇ hk'e ve htaꞈ nyi leh cheuˬ ve awˬ hoˉ naˬ tehꞈ maˇ shawˍ. Daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ, cheuˬ ve awˬ hoˉ naˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, awˬ hoˉ awˬ naˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ hu tawˆ piˇ g'a ve le. Chi ve htaꞈ tehˆ ve yoˬ. Awˬ hoˉ awˬ naˬ laiˉ g'aˇ hu tawˆ piˇ g'a ve, awˬ hoˉ awˬ naˬ laiˉ g'aˇ yuˬ mvuh piˇ g'a ve, oˇ hk'e ve chaw htaꞈ cheuˬ ve daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, uiˍ la heh la-oˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve le k'o k'o, awˬ hoˉ awˬ naˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ hu tawˆ piˇ g'a ve le. Awˬ hoˉ awˬ naˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ hu tawˆ piˇ g'a leh, shaˍ shaˍ naˍ kanˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ g'aˇ hpehˇ peuˬ leh kanˉ te tcuh g'a-oˬ ve le k'oˆ ve oˇ ve htaꞈ nyi leh awˬ hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ lawn uiˍ jaˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ hk'e, ngaˬ hk'aˬ hk'e te k'o awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ hk'aˬ hk'e te k'o kanˇ paˆ cawˬ tuˬ le. Ngaˬ hk'aˬ hk'e te k'o awˬ hoˉ naˬ chehˇ kuiˬ yeˬ tuˬ le k'oˆ ve, naˬ nyi hkawˇ aꞈ kehˉ ceˇ. Yaꞈ nyi a yiˉ uiˍ jaˇ ve naˬ nyi hkawˇ awˬ hk'e, ngaˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ hoˉ awˬ naˬ htaꞈ hu tawˆ piˇ tuˬ le. Ngaˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ hoˉ naˬ hu tawˆ piˇ tuˬ le k'oˆ ve naˬ nyi hkawˇ chi a yiˉ uiˍ jaˇ ve le. Hk'e k'o a yiˉ uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hk'aˬ hk'e awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve chi a yiˉ maˇ uiˍ ceˇ. Ngaˬ hk'aˬ hk'e aˉ yaˇ cawˬ leh ngaˬ hk'aˬ hk'e awˬ htaiˍ henˇ g'a tuˬ leh, ngaˬ hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo zuhˇ lehˬ chehˇ tuˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ awˬ hk'e hk'aˬ hk'e ve cheuˬ ve awˬ hoˉ naˬ htaꞈ hu tawˆ piˇ tuˬ le k'oˆ ve chi naˬ nyi hkawˇ chi a yiˉ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ hoˉ naˬ htaꞈ hu tawˆ piˇ tuˬ le k'oˆ ve naˬ nyi hkawˇ chi ve a hpeˍ chi htaꞈ Baˍnaˍbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ a veuˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ hoˉ naˬ htaꞈ ngaˬ hu tawˆ g'a tuˬ le, hu tawˆ piˇ tuˬ le k'oˆ ve a hpeˍ chi Baˍnaˍbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi Baˍnaˍbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ a veuˬ. Baˍnaˍbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma shehˆ maˬ cawˬ ve le. Chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ lawn peuˬ teˇ lawn teˇ geh henˇ yuˬ k'ai veuˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ, Baˍnaˍbaˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Baˍnaˍbaˆ k'oˆ ve chi awˉ lawˉ htaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve awˬ meh chi Yoˇsehꞈ meh ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve paw la htaˇ kaꞈ taˍ ve meh piˇ ve awˬ meh chi Yoˇsehꞈ. Hk'e k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ a shaꞈ gaˬ la leh, awˬ laꞈ g'awˇ hui geh teˇ geh kanˉ te ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ hui yawˇ htaꞈ Baˍnaˍbaˆ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ le. Chi awˬ hk'e awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ g'a ve awˬ meh Baˍnaˍbaˆ k'oˆ ve chi, tcuh yaˇ uiˍ hui awˬ moˍ awˬ hk'aw lo meh piˇ a ve awˬ meh Baˍnaˍbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e Baˍnaˍbaˆ k'oˆ ve awˬ meh ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ g'aˇ piˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, awˬ g'aˇ piˇ shehˍ hpaˇ. Dawˇ i gaˇ i chehˇ ve chaw htaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ shehˍ hpaˇ. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ leh k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw ca maˇ g'a chehˇ ve chaw htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve, Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, dawˇ teuˬ gaˇ teuˬ-oˬ, hk'aˬ hk'e te caˇ tuˬ a. Yaꞈ k'aw ca maˇ g'a chehˇ htaˇ, awˬ g'aˇ piˇ leh yuˬ mvuh piˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ leh yuˬ taˆ piˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ leh beuˆ taˆ piˇ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw tcuhˉ kuiˬ daꞈ jaˇ le. Ngaˬ hui kaꞈ yaˇ paˍ paw k'o, Baˍnaˍbaˆ meh hpehꞈ-aw mehˍ le. Tcuhˉ kuiˬ daꞈ jaˇ le. Yuˬ mvuh piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hoˉ awˬ naˬ hu tawˆ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, dawˇ i gaˇ i k'ai leh dawˇ leh gaˇ leh chehˇ ve chaw htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ la tuˬ te piˇ ve chaw k'oˆ ve Baˍnaˍbaˆ tcuhˉ kuiˬ daꞈ jaˇ le. Yawˇ awˬ hk'e hk'aˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ le k'oˆ k'o, maˇ hkawˇ k'o Kuˇpruˆ Piˍtaˍ k'oˆ ve, Laˇ huˍ hkawˇ k'o le Kuˇpaˍruˆ cuˇ, Kuˇpaˍruˆ cuˇ awˬ chehˇ ve, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'e Leˍviˆ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve. Leˍviˆ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ k'oˆ chi, bon yehˬ hk'aw lo kanˉ te ve chaw, bon yehˬ daꞈ kehˬ tuˬ te ve, bon yehˬ suhˉ ve te ve, bon yehˬ hk'aw lo tiˍ hteˇ ve, bon yehˬ hk'aw lo hkawˇ yehˬ k'a ve, bon yehˬ hk'aw liꞈ hkawˇ k'a ve, bon yehˬ caˉ daꞈ ve hk'a peu-eˬ te ve, Leˍviˆ chaw ve kanˉ te chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve. Awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ lehˬ, Kuˇpaˍruˆ cuˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ te te leh awˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ pa chehˇ la ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ te te leh, Aˍtiˆawˍ venˇ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ la ve, Aˍtiˆawˍ venˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ leh shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te shehˍ hpaˇ lonˉ hpehꞈ la ve. Ngeh chaweh g'a k'oˆ k'o, le Baˍnaˍbaˆ chi lehˬ, daꞈ ve cheuˬ ve awˬ hoˉ naˬ htaꞈ hu tawˆ paˍ hpehꞈ taˍ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Sawˉluꞈ te leh Pawˇluꞈ hpehꞈ la ve, Pawˇluꞈ htaꞈ awˬ hoˉ naˬ hu tawˆ piˇ leh awˬ htaiˍ yuˬ mvuh piˇ taˍ ve. Hk'e te leh Maˍkuˆ, Yoˇhanˬ Maˍkuˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ, le Yoˇhanˬ Maˍkuˆ k'oˆ ve chi nyi ma heh jaˇ ve, Maˍkuˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi htaꞈ tuˬ, htaꞈ tuˬ, le heh jaˇ ve, nyi ma heh jaˇ ve, le chi hk'e ve chaw htaꞈ Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ, le ha lehˬ bon hkawˇ liꞈ awˬ hk'aw lo Maˍkuˆ ve liꞈ hpu caˇ liꞈ htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ bvuhꞈ, liꞈ hpu bvuhꞈ shehˍ hpaˇ Maˍkuˆ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ, le beuˆ peu leh yuˬ piˇ taˍ ve, awˬ hoˉ naˬ hu tawˆ piˇ taˍ ve, cheuˬ jaˇ ve Baˍnaˍbaˆ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ ve awˬ lawn ngeh chaweh awˬ lawˉ peuˬ te lawˬ shiˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi taw taw cheuˬ ve Baˍnaˍbaˆ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Baˍnaˍbaˆ hk'e awˬ nyi maˬ neˇ maˬ, Baˍnaˍbaˆ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ hu tawˆ ve kanˉ caˉ daꞈ leh henˇ yuˬ tuˬ awˬ hk'aˇ ngaˇ hk'aˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Baˍnaˍbaˆ te ve awˬ hoˉ awˬ naˬ hu tawˆ leh awˬ htaiˍ yuˬ mvuh piˇ ve awˬ hk'aˇ ngaˇ hk'aˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ leh, ngaˬ hui kaꞈ te g'a ve awˬ htaiˍ te leh, te g'a ve awˬ htaiˍ cuˇ leh awˬ hoˉ naˬ teˇ geh hu tawˆ tuˬ awˬ pon henˇ yuˬ-a veuˬ. Naˍ baꞈ teˇ maˬ, Baˍnaˍbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hkawˇ k'o, awˬ hoˉ awˬ naˬ hu tawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo suhˆ loˆ a niˆ naˍ hkanˍ cheˇ k'oˆ teˇ maˬ cawˬ ve. Laˇ huˍ hkawˇ k'o, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ leh kanˉ te ve k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ 37, yawˇ ve miˬguiˬ teˇ peˆ cawˬ ve hk'a peu-eˬ haw baˬ taˉ leh, hpu hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ leh, awˬ laꞈ g'awˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ teh taˍ leh, shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te k'ai ve k'oˆ ve, henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ le. Miˬguiˬ teˇ peˆ lonˉ ma g'a hawˇ leh, shaˍ shaˍ naˍ kanˉ awˬ pon hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ leh kanˉ te k'ai ve k'oˆ chi, maˇ nga mehˍ ve teˇ hpaˍ maˇ nga le. Yaꞈ nyi hk'e taˇ chi leh mvuhˇmiˬ g'a k'oˆ miˬguiˬ teˇ peˆ chiˇ aꞈ g'a ve lehˬ maˇ nga ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi chiˇ aꞈ g'a ve chaw cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui bon yehˬ lonˉ chi bon g'a lawˬ chehˇ ve le. Ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ a dawˇ a gaˇ, uˉ jeˬ miˬ leh dawˬ daˇ le teˇ ca miˬguiˬ chi htaꞈ Hkriꞈ awˬ moˍ htaꞈ tanˇ laˇ ve pa taw, chi awˬ hk'oˆ lo bon yehˬ lonˉ te leh ngaˬ hui bon g'a lawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ moˍ hk'aw kaꞈ cawˬ chehˇ ve lawˬ. Chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ leh kanˉ te laˇ ve pa taw, ngaˬ hui bon yehˬ chi awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ bon g'a lawˬ chehˇ ve, tanˇ laˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ yaꞈ nyi bon awˬ hkawˇ yaw piˇ ve le. Hk'e k'o henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Baˍnaˍbaˆ k'oˆ ve chi miˬguiˬ teˇ peˆ cawˬ kaꞈ hawˇ leh chiˇ aꞈ leh, awˬ hoˉ awˬ naˬ hu tawˆ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai ve, shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te k'ai ve k'oˆ ve. Hk'e k'o Baˍnaˍbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi a, g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha kanˉ te mehˆ, piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha kanˉ te ve le. Yawˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ G'uiˬsha kanˉ te mehˆ, G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ tawˆ tuˬ yawˇ G'uiˬsha kanˉ te ve lawˬ. Yawˇ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ awˬ meꞈ hponˇ cawˬ tuˬ, yawˇ shehˍ liꞈ cawˬ tuˬ hawˇ baˬ leh, shehˍ kehˬ vuiˬ ciˇ kaˇ vuiˬ ciˇ yehˬ lonˉ maˇ daꞈ daꞈ te leh, yawˇ awˬ meꞈ hponˇ cawˬ tuˬ yawˇ maˇ te lawˬ. Yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ cawˬ tuˬ chiˇ aꞈ leh kanˉ te ve lawˬ le. Yawˇ ve a co si paw a k'o ve naˉ maˇ hkawˇ k'o le, yawˇ ve hpehꞈ sha paw sha tuˬ leh awˬ pon naˍ baˬ teˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, chiˇ aꞈ leh kanˉ te ve k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ te g'a-oˬ mehˍ. Chiˇ aꞈ hpehꞈ-aw, te g'a hpehꞈ-aw, maˇ te na-e mehˆ. Yaꞈ k'aw maˇ hpaw piˇ k'o, Teˇ ceuˬ teˇ hpaˍ te g'a kaꞈ maˇ te ve law. Chi pa taw yaꞈ nyi yaꞈ k'aw hpaw laˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon miˬguiˬ taˇ laˇ paˍ cawˬ-oˬ kaꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ-aw. Chiˇ aꞈ leh tanˇ piˇ ve maˇ heˆ leh awˬ hk'e, k'awꞈ piˇ-a ve, awˬ pa co-e htaˇ k'awꞈ piˇ-a ve htaꞈ yaꞈ nyi miˬguiˬ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ daꞈ jaˇ pa taw, awˬ yanˇ co-e gaˬ leh k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ, shaˍ shaˍ naˍ kanˉ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ pa taw, dawˇ haˍ jaˇ, nyi ma luˬ tuˬ cawˬ jaˇ le. Awˬ pa co-e htaˇ awˬ G'uiˬsha haꞈ leh tanˇ piˇ-a ve ceˇ cawˬ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ, chi beuꞈ miˬguiˬ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ cawˬ laˇ leh awˬ yanˇ co-e gaˬ leh k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ ve, te maˇ na ve kanˉ te chehˇ ve, shu awˬ hk'e teˇ peˆ cawˬ kaꞈ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha kanˉ te ve, miˬguiˬ awˬ hpfuhˇ cawˬ leh k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ leh yaꞈ nyi co-e awˬ yanˇ co-e dawˇ nyi ve teˇ hpaˍ hk'aˬ ma kawˆ tuˬ cawˬ le le. Baˍnaˍbaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ leh, shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te ve awˬ hoˉ naˬ hu tawˆ ve pa taw, awˬ bon cawˬ jaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Baˍnaˍbaˆ lehˬ te puiˉ te g'a ve chaw htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ piˇ leh, awˬ htaiˍ yonˍ piˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Te puiˉ te g'a ve chaw htaꞈ yawˇ yuˬ yehˇ ve, te puiˉ te g'a ve chaw htaꞈ yawˇ yonˍ ve, yonˍ ve hk'e le kanˉ kaꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi Baˍnaˍbaˆ ve niˇ byuˬ haˍ awˬ hoˉ naˬ hu tawˆ ve le. Hk'aˬ hk'e le, Pawˇluꞈ maˇ hpehꞈ htaˇ Sawˉluꞈ, Sawˉluꞈ k'oˆ chi Hpaˍriˍsehˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ shiˍ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ, Hkriꞈ yaˇ dawˆ pehˍ paˍ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chi Pawˇluꞈ laˬ k'oˆ ve kawˆ jaˇ. Oˇ teˇ naꞈ htaˇ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ fawˉ mehˍ ve dawˆ pehˍ paˍ Sawˉluꞈ hpehꞈ ve. Oˇ ve awˬ yanˇ hk'aw teˇ nyi htaˇ gaˬ leh Yeˍsuˆ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ leh, ngeh chehˇ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ leh, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve hk'awꞈ nawˉ, yawˇ nyi ma pa la leh, lehˬ Sawˉluꞈ te leh Pawˇluꞈ hpehꞈ la ve. Pawˇluꞈ hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ awˬ chawˇ maˇ te piˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? Pawˇluꞈ k'oˆ ve chi chaw dawˆ pehˍ paˍ. Pawˇluꞈ k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ fawˉ mehˍ paˍ. Awˬ laꞈ g'awˇ hui kaꞈ Pawˇluꞈ lawˬ k'oˆ k'o lehˬ hpaw-e ve yoˬ. Maˇ haꞈ yuˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ Pawˇluꞈ htaꞈ maˇ yonˍ. Aˬ htoꞈ ma te le? Chaw dawˆ pehˍ paˍ. Kawˆ tuˬ jaˇ ve chaw k'oˆ leh hk'e shawˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo Baˍnaˍbaˆ lehˬ le, Pawˇluꞈ htaꞈ shiˍ leh awˬ laꞈ g'awˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ leh k'oˆ piˇ ve, Chaw chi hpaˇ ponˬ laˬ htaˇ hk'e maˇ heˆ-oˬ mehˍ, chaw dawˆ pehˍ paˍ maˇ heˆ mehˍ, nyi ma paˇ-oˬ ve mehˍ. Ponˬ laˬ htaˇ yawˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve, g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ Baˍnaˍbaˆ awˬ hk'e, ponˬ laˬ htaˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ leh, chi hkui yawˇ peˍ pa la peuˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve, chaw teˇ g'aˇ ve ponˬ taˉ peuˬ ve aꞈ teˆ k'oˆ ve, ponˬ taˉ peuˬ ve awˬ yanˇ kehˉ, chaw chi hpaˇ ve awˬ g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e taw te g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi mawˬ puiˉ ve Baˍnaˍbaˆ lehˬ, Sawˉluꞈ te leh Pawˇluꞈ hpehꞈ la peuˬ ve chaw daꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw suhˉ hpehꞈ la peuˬ ve chaw htaꞈ yawˇ yonˍ ve, a hkoˆ yiˇ piˇ ve, haꞈ yuˬ ve le. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngeh chaweh k'oˆ k'o, te puiˉ te g'a ve chaw htaꞈ Baˍnaˍbaˆ awˬ haꞈ yuˬ ve, yonˍ ve, chehˇ kuiˬ piˇ ve, kanˉ piˇ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ, chaw chi htaˇ chaw dawˆ pehˍ paˍ, chaw luˬ kuiˇ chaw caꞈ chi teꞈ chiˉ daꞈ tuˬ ve maˇ heˆ ve k'oˆ leh, ponˬ taˉ peuˬ ve awˬ yanˇ ve venˇbaˆ ceh tiˉ maˇ g'aꞈ k'ehˉ leh, chaw chi hpaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e taw cuˇ yiˍ cawˬ leh hk'aˬ hk'e taw te g'a ve oˇ ve htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ leh, awˬ hoˉ naˬ hu tawˆ piˇ ve, chi pa taw lehˬ, Pawˇluꞈ shu kawˆ jaˇ leh teˇ kaiˬ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo Baˍnaˍbaˆ lehˬ, yawˇ hk'a dehꞈ awˬ chawˇ te piˇ leh, tcuh yaˇ uiˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo shiˍ k'ai ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo shiˍ k'ai leh, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve, awˬ htaiˍ yuˬ mvuh piˇ ve k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ. Chi awˬ tcuh yaˇ liꞈ k'awˇ ka neˉ 26 27 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Pawˇluꞈ htaꞈ shu kawˆ jaˇ k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Baˍnaˍbaˆ lehˬ, yawˇ peˍ pa leh chaw suhˉ chaw daꞈ hpehꞈ la ve htaꞈ a tiˉ a maˇ piˇ-oˆ leh haꞈ yuˬ leh, yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ ve, chi pa taw bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ lehˬ saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ la ve, tcuh yaˇ 12 g'aˇ kehˉ kaꞈ Pawˇluꞈ hk'e a ciˉ awˬ htaiˍ k'awꞈ mvuh ve, Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve liꞈ 13 dawˇ cawˬ ve, Pawˇluꞈ ceh tiˉ awˇ g'aˬ daꞈ liꞈ bvuhꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve 13 dawˇ hk'a gaˬ cawˬ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a tuˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Baˍnaˍbaˆ lehˬ kanˇ paˆ leh kanˉ awˬ vuiˬ htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ le. Baˍnaˍbaˆ lehˬ, te g'a ve chaw htaꞈ kanˇ paˆ kaꞈ piˇ ve, aˉ yaˇ kaꞈ piˇ ve, kanˉ awˬ vuiˬ kaꞈ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, Tcuh yaˇ liꞈ 11, ka naˉ 15 26 awˬ hk'aw lo htaꞈ ma awˬ lawn g'a mawˬ le. Baˍnaˍbaˆ lehˬ, le, Pawˇluꞈ chehˇ kuiˬ Taˍshuˆ venˇ lo k'ai ve yoˬ. Taˍshuˆ venˇ chi Pawˇluꞈ chehˇ kuiˬ le. Yawˇ geh maˇ chehˇ, yawˇ yaꞈ hk'aˇ yawˇ kaˇ ve le, chi hpaˇ chaw daꞈ peˍ pa law k'o yawˇ shiˍ ve. Chi pa taw, Pawˇluꞈ chehˇ kuiˬ Taˍshuˆ venˇ lo k'ai leh, Pawˇluꞈ htaꞈ ca mawˬ daꞈ ve yoˬ. Mawˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ htaꞈ shiˍ laˇ leh, Aˍnˍtiˆ awˬ venˇ lo le, teˇ hk'awꞈ teˇ geh chehˇ leh, chaw chi ma htaꞈ bon hkawˇ maˍ piˇ ve, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ ve, teˇ hk'awꞈ hk'a zehˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ chawˇ te leh, Anˍtiˆawˍ ve ceˇ caˬ Pawˇluꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ, teˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ chawˇ te leh meˆ sehˆ piˇ ve, laꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ piˇ ve, bon hkawˇ maˍ awˬ chawˇ te piˇ ve, chi pa taw awˬ leh meuˇ lehˬ bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e Anˍtiˆawˍ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ la ve le. Puiˉ ve cheuˬ ve chaw htaꞈ laꞈ sheh caˉ daꞈ leh yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ leh, awˬ chawˇ te leh, kanˉ kaꞈ piˇ leh, kanˇ paˆ kaꞈ piˇ leh, awˬ vuiˬ piˇ leh te pa taw le, awˬ leh meuˇ Anˍtiˆawˍ ceˇ cawˬ ve saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ la ve, Anˍtiˆawˍ venˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ leh shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te ve saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve awˬ lawn le. Chi awˬ hk'e Baˍnaˍbaˆ ve neˇ ဗျူဟာ, yawˇ kaˇ ve yoˬ, yawˇ shiˍ ve yoˬ, cheuˬ ve yoˬ, te g'a ve yoˬ. Shiˍ laˇ leh awˬ chawˇ te ve, chehˇ kuiˬ piˇ ve, kanˇ paˆ piˇ ve, aˉ yaˇ piˇ ve, kanˉ piˇ ve, sheh k'ai tcuh pa taw, Anˍtiˆawˍ venˇ k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh awˬ lonˉ taˍ kuˬ ve venˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh hk'aw le awˬ hkuiˉ puiˍ k'oˆ ve Anˍtiˆawˍ venˇ lo mehˍ le. Bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ kanˉ taˍ te kuiˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh taˍ tawˆ la ve, chi lehˬ Baˍnaˍbaˆ ve kanˉ hk'a gu puiˉ ve awˬ hoˉ naˬ hu tawˆ ve kanˉ hk'a awˬ hk'aw lo ve henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn. Hk'e k'o, te puiˉ te g'a ve kanˉ te g'a tiˉ maˇ vawˆ tiˍ yoˬ. Baˍnaˍbaˆ yawˇ tiˉ maˇ vawˆ tiˍ. Te puiˉ te g'a ve yawˇ te g'a g'a ve yaꞈ hk'aˇ, yawˇ tiˉ maˇ te le. Te g'a ve chaw htaꞈ pehˬ piˇ leh teˇ geh kanˉ te leh teˇ geh pawˇ daꞈ leh kanˉ te ve k'oˆ ve, awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ hoˉ naˬ hu tawˆ piˇ taˍ ve k'oˆ ve, awˇ maˬ teˇ maˬ kanˉ te maˇ biˇ aˉ ve chaw htaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ kanˉ k'awꞈ te tcuh ve k'oˆ gaˇ ve a. Awˉ lawˉ teˇ pawˆ kanˉ piˇ a ve, kanˉ hk'a dehꞈ maˇ te biˇ aˉ, teˇ taw naˉ gaˬ leh hpaw tawˆ e ve, teˇ taw naˉ gaˬ leh baˬ kaˉ leh nyi ma luˬ leh hpaw e ve, yaꞈ nyi cuˇ kaꞈ pehˇ le. Chi cawˬ kanˉ teˇ maˬ piˇ a k'o, teˇ taw gaˬ leh a maˇ te gaˇ k'oˆ leh hpaw e leh a, mvuhˇ kawˇ miˬ kawˇ k'ai ve. Chi hk'e ve chaw aꞈ, awˉ lawˉ teˇ pawˆ piˇ leh kanˉ maˇ hpehꞈ ve chaw aꞈ kaꞈ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ a hkuˆ e yeˇ k'awꞈ kuˬ leh, kanˉ k'awꞈ piˇ leh, k'awꞈ hu tawˆ leh awˬ htaiˍ k'awꞈ yuˬ mvuh piˇ ve neˇ ဗျူဟာ Baˍnaˍbaˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Chi ve kaꞈ hk'aˬ lo g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Tcuh yaˇ liꞈ 15 ka naˉ 36, 39 awˬ hk'aw lo, awˉ lawˉ peuˬ Baˍnaˍbaˆ, Pawˇluꞈ, Maˍkuˆ, yawˇ hui shehˆ g'aˇ awˉ lawˉ peuˬ pawˇ daꞈ leh ha lehˬ bon hkawˇ teˇ pawˆ k'ai ve, awˉ lawˉ peuˬ k'ai ve teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo k'ai htaˇ tuˬ ha lehˬ k'a naˉ yaꞈ hk'aˇ teˇ taw gaˬ ve, hk'aˬ teˇ taw le k'o, Paˍpuˇliˆ, bon hkawˇ maˍ maˍ k'ai leh Paˍpuˇliˆ mvuhˇmiˬ teˇ taw gaˬ leh a, Maˍkuˆ chi maˇ k'ai laˇ-oˬ ce k'oˆ ve, k'oꞈ e yoˬ. Taˇ k'oꞈ e k'oˆ piˇ a ma na k'oꞈ e yoˬ. Taˇ k'oꞈ e, k'oꞈ e yoˬ k'oˆ te maˇ g'a. Yawˇ hk'awꞈ nawˉ k'oꞈ e ve le. Hk'e k'o choˬ kaˬ lo Maˍkuˆ chi teˇ g'aˇ, Maˍkuˆ chi a, yawˇ ve awˬ meh nyiˇ meh cawˬ ve, Yawˇhanˬ Maˍkuˆ k'oˆ ve le. Yawˇhanˬ Maˍkuˆ, iˉ kaˆ tuˬ paˍ Yawˇhanˬ maˇ heˆ mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw Yawˇhanˬ laiˉ g'aˇ cawˬ. Yawˇ iˉ kaˆ tuˬ paˍ maˇ heˆ. Hk'e k'o Liꞈ hpu bvuhꞈ shehˍ hpaˇ Yawˇhanˬ kaꞈ maˇ heˆ le. Chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e Yawˇhanˬ Maˍkuˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha kanˉ te k'ai ve awˬ chawˇ paˆ kaꞈ cawˬ ve, yaꞈ k'aw teˇ taw gaˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpaw k'oꞈ e le. Laˇ hpuiˇ tuˇ g'aˇ leh hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ keunˍ k'oˆ le. Hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ k'oꞈ e ve yoˬ. Yawˇ hk'awꞈ nawˉ g'a hpfuhˆ k'oꞈ e ve awˬ lawn awˇ maˬ cawˬ law le. Awˉ lawˉ pui teˇ maˬ naˍ baꞈ teˇ, Pawˇluꞈ htaꞈ awˬ hoˉ te tcuh ve, Pawˇluꞈ htaꞈ awˬ hoˉ te. Pawˇluꞈ hk'e chaw dawˆ pehˍ paˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ fawˉ mehˍ paˍ, chi hk'e ve htaꞈ awˬ hoˉ te leh a, ha lehˬ bon hkawˇ tawˆ e k'oˆ ve chi yawˇ maˇ dawˇ cawˇ naˉ. Hteˇ k'o Baˍnaˍbaˆ awˬ hoˉ te cawˇ ve k'oˆ gaˇ ve, Baˍnaˍbaˆ awˬ hoˉ te ve k'o yawˇ dawˇ cawˇ a. Pawˇluꞈ hk'e aˉ nyi yaꞈ nyi ceh saˍ laꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. Chi hk'e aˉ nyi yaꞈ nyi ceh hpehꞈ la ve hkawˇ yawˇ maˇ na gaˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ naˉ. Pawˇluꞈ htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ a leh a, yawˇ maˇ dawˇ cawˇ leh maˇ g'aꞈ k'ai ve teˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ, awˬ e htaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ ve, yawˇ awˬ e htaꞈ aˉ hk'awꞈ teh ve dawˇ nawˇ jaˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o g'uiˬ yawˬ tuˬ a yoˬ le. Yawˇ ve yaˇ miˇ haˉ htaꞈ nyi ma haˍ jaˇ leh maˇ k'ai ve. Chaw liˇ chaw hk'aˇ maˇ shuˍ, caˇ ve dawˬ ve maˇ shuˍ ve le. Mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'ai pa taw yawˇ maˇ k'ai gaˇ k'oˆ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ lo k'oꞈ e ve. Chi hk'e ve le, hk'a dehꞈ shiˍ k'ai ve awˉ lawˉ teˇ pawˆ k'ai leh, yaꞈ k'aw maˇ lehˉ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ha lehˬ bon hkawˇ k'awꞈ tawˆ k'ai htaˇ, k'awꞈ kuˬ k'ai ve yoˬ. Maˍkuˆ nawˬ, Yawˇhanˬ Maˍkuˆ, awˉ lawˉ teˇ pawˆ nawˬ maˇ k'ai taˇ, chi teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Pawˇluꞈ ngaˬ hui teˇ moˍ yoˬ mehˍ. Teˇ geh k'awꞈ k'ai yoˬ k'oˆ ve naˉ. Oˇ hk'e htaˇ Pawˇluꞈ k'awꞈ kaˆ kawehˆ ve, Oˇ htoˇ nawˬ, chi hk'e dawˇ hk'aˇ maˇ cawˬ ve, poˬ aˉ teˇ pawˆ kaꞈ hk'a leh maˇ k'ai chaw, taˇ kuˬ k'oˆ ve naˉ le Pawˇluꞈ tawˍ ve, taˇ kuˬ chi hpaˇ tcuhˉ kuiˬ cawˬ maˇ heˆ. Awˉ lawˉ teˇ pawˆ kaꞈ yehˇ caˇ g'a maˇ heˆ chi. Teˇ taw gaˬ leh vaꞈ guˬ te k'oꞈ e ve, taˇ kuˬ, awˬ lawn maˇ cawˬ k'oˆ leh Pawˇluꞈ g'aˇ hteꞈ tawˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Maˍkuˆ chi awˬ hk'e, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo le, yaꞈ ve chaw htaꞈ laꞈ haˉ deˇ ve, venˇbaˆ piˇ ve maˇ te le. Te yaꞈ ve chaw htaꞈ awˉ lawˉ teˇ pawˆ yawˇ maˇ shiˍ leh te yaꞈ ve chaw htaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ a hkaw-anˬ a hkoˆ e k'awꞈ piˇ leh, le, shaˍsaˍnaˍ kanˉ yaꞈ k'aw tawˆ k'ai ve ha lehˬ bon hkawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo Maˍkuˆ htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'ai ve awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ ve le. Yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ gu cawˬ piˇ ve, yawˇ ve le, dawˇ i gaˇ i chehˇ ve htaꞈ k'awꞈ gu cawˬ piˇ leh, awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ la tuˬ k'awꞈ hu tawˆ piˇ ve, k'awꞈ yuˬ mvuh piˇ ve le. Awˬ leh meuˇ chi hk'e te shiˍ k'ai leh gu cawˬ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ ha lehˬ bon hkawˇ k'ai leh k'awꞈ k'awꞈ la leh, Pawˇluꞈ htaꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ htaˇ po htoˇ, Pawˇluꞈ htaꞈ k'awꞈ a ve, po htoˇ, yawˇ htaꞈ Maˍkuˆ mehˍ, chi taw taw cheuˬ ve law le. Po htoˇ, ha lehˬ jaˇ k'oˆ leh, Maˍkuˆ htaꞈ yawˇ tawˍ aˉ ve le, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ maˇ cheuˬ k'oˆ leh, yawˇ tawˍ aˉ ve chi pawˆ g'a k'awꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, po htoˇ ha lehˬ jaˇ ceˇ. Pawˇluꞈ kaꞈ laꞈ sheh hta ve, tcuhˉ kuiˬ le yehˇ caˇ maˇ g'aw k'oˆ ve chaw awˬ hk'e le, cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Baˍnaˍbaˆ k'oˆ ve chi, daꞈ ve chaw htaꞈ ceh tiˉ yawˇ maˇ g'aꞈ ca. Maˇ daꞈ ve chaw, g'aˇ nuˇ i chehˇ ve chaw htaꞈ yawˇ g'aꞈ ca leh, chaw suhˉ hpehꞈ la tuˬ, awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ la tuˬ, gu cawˬ leh hu tawˆ piˇ ve, awˬ htaiˍ yuˬ mvuh piˇ ve Baˍnaˍbaˆ hpehꞈ ve. Chi pa taw Maˍkuˆ lehˬ, a sheh teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ a ve hk'a shuˍ, Maˍkuˆ liꞈ htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ bvuhꞈ tawˆ g'a ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ k'oˆ ve liꞈ awˉ dawˇ cawˬ le, ha lehˬ bon hkawˇ liꞈ. Chi awˬ hk'aw lo Maˍkuˆ liꞈ k'oˆ ve chi Maˍkuˆ liꞈ dawˇ htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ bvuhꞈ tawˆ g'a ve, cheuˬ jaˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. Teˇ pawˆ htaˇ hk'e tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Teˇ pawˆ htaˇ hk'e yaꞈ k'aw hk'a leh kaꞈ k'ai maˇ gaˬ ve chaw le. Teˇ tawˍ naˆ ve chaw, Pawˇluꞈ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh tawˍ baˬ ve chaw, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ Baˍnaˍbaˆ hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh, g'aˇ i g'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ paˍ k'oˆ ve naw Baˍnaˍbaˆ tcuhˉ kuiˬ awˬ g'aˇ piˇ leh k'awꞈ gu cawˬ piˇ a teˇ yanˇ htaˇ, cheuˬ jaˇ ve liꞈ hpu bvuhꞈ paˍ saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve, chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˇ maˬ teˇ maˬ Baˍnaˍbaˆ ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ve gu kawˍ ve neˇ byuˬ ha le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ gu kawˍ piˇ ve kanˉ yawˇ te taˍ ve, Tcuh yaˇ liꞈ 11, ka naˉ 19 te leh 26 hk'a gaˬ ngaˬ g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn g'a mawˬ le k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh Anˍtiˆawˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ hawˍ daꞈ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ hawˍ daꞈ chi a shuˍ htaˇ kaꞈ cawˬ ve law le laˇ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ Yuˇdaꞈ chaw ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Anˍtiˆawˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ buiˇshaˆaˉnaˆ te leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ. Hk'e k'o chaw ceuˬ kaꞈ maˇ shuˍ. Hk'e k'o, chaw liˇ vaˇ liˇ kaꞈ maˇ shuˍ. Hk'aˬ hk'e peu daꞈ le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ chi awˬ Yuˇdaꞈ chaw awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve awˬ suhˍ maˇ caˇ. Yawˇ awˬ shaˍ caˇ kaꞈ yawˇ k'awꞈ a tawˆ cheˆ leh awˬ suhˍ hk'a peu-eˬ ce peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ awˬ shaˍ caˇ ve. Hk'e k'o, ngaˇ awˬ shehˆ k'oˆ maˇ cawˬ ve ngaˇ, pa luˉ hk'e pa yiˍ hk'e ve maˇ caˇ. Chi hk'e naˉ yawˇ hui ve Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yehˬ ciˉ mvuhˇ awˬ hk'e cawˬ ve. Anˍtiˆawˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'e, Anˍtiˆawˍ ve ceˇ cawˬ yaˇ awˬ hk'e buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hk'a peu-eˬ caˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ kaꞈ caˇ ve, awˬ shaˍ kaꞈ caˇ ve, hk'aˬ hk'e te tiˇ caˇ ve, hk'aˬ hk'e te dawˆ caˇ ve, hk'a caˍ laˇ ve hk'a peu-eˬ caˇ ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hk'e le. Awˬ guiˬ meuˇ maˇ shoˍ. Chi hk'e ve nyiˇ moˍ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve hk'aˬ hk'e pa taw le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'e awˬ guiˬ meuˇ maˇ shoˍ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a k'oˆ leh hk'e te yonˍ ve teˇ moˍ naˉ. Hk'e k'o, Anˍtiˆawˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'e awˬ guiˬ meuˇ maˇ shoˍ kaꞈ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ k'oˆ ve teˇ moˍ le. Chi hk'e ve yawˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve chi hk'e kuiˬ awˬ hk'aw lo, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ Baˍnaˍbaˆ kuˬ leh, Baˍnaˍbaˆ law, ngaˬ hui tcuh yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo nawˬ teˇ g'aˇ awˬ hk'e mawˇ Anˍtiˆawˍ venˇ lo k'ai, Anˍtiˆawˍ venˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ lawn ca chaꞈ nyi leh ca maˍ piˇ k'oˆ leh Baˍnaˍbaˆ k'ai peu ve yoˬ. Hk'e te leh Baˍnaˍbaˆ kaꞈ Anˍtiˆawˍ venˇ lo k'ai leh awˬ hk'e, yawˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ aˬ, yawˇ te yaˇ ve kanˉ hk'a cawˬ henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ le. Nyiˇ hpawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ aꞈ mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ aꞈ mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ na g'a ve yoˬ. Na g'a leh mawˬ ve hk'e le, venˇbaˆ maˇ taˍ leh, teˇ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh kanˉ te k'ai tuˬ awˬ g'aˇ piˇ aˉ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nyiˇ moˍ hk'aw yawˇ gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ kuiˬ aꞈ yawˇ maˇ ca. Yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ aꞈ yawˇ maˇ k'oˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve htaꞈ hpeuꞈ tawˆ leh awˬ g'aˇ piˇ leh gu cawˬ aˉ ve. Hk'e k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve ပြဿနာ pa haˉ, uiˍ jaˇ ve ပြဿနာ pa haˉ aꞈ kehˉ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve, hk'aˬ ma cawˬ chehˇ ve oˇ ve htaꞈ hpeuꞈ tawˆ leh awˬ g'aˇ piˇ aˉ ve, gu cawˬ piˇ aˉ ve. Hk'e k'o, awˇ maˬ teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo gaˬ ve yaˇ htaˇ, maˇ hkawˇ k'o ဝေဖန်ပြစ်တင် ve k'oˆ le, hpeuꞈ tawˆ leh yuˬ teh leh venˇbaˆ taˍ leh suhˉ taˍ ve maˇ te leh, nyi ma yeˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ vawˆ tcuhˉ taˍ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ ve lehˬ venˇbaˆ maˇ g'a caˇ, nyi ma zuhˉ leh taˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ vawˆ tiˍ taˍ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yonˍ tcuhˆ yeˬ tuˬ, chaw htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ g'a teh tuˬ le, a shu ve yeˬ ceˇ mvuhˇ, a shu ve chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh k'oˆ daꞈ leh yaꞈ daꞈ chehˇ ve aꞈ kehˉ, oˇ ve aꞈ maˇ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ vawˆ taˍ leh yeˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ g'a k'oˆ k'o, eˍ daꞈ ve maˇ te leh teˇ geh pawˇ daꞈ leh kanˉ te tuˬ, eˍ daꞈ ve maˇ te leh teˇ geh ga daꞈ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te g'a ve awˬ htaiˍ hk'aw lo te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chaw chaw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve hk'aw shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te k'ai tuˬ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve. Oˇ hk'e te leh a, yawˇ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh Anˍtiˆawˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ taˍ ve k'o le, g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve aꞈ maˇ hpeuꞈ tawˆ venˇbaˆ maˇ g'aꞈ k'ehˉ le, teˇ hpawˇ cawˬ leh gu cawˬ piˇ aˉ ve, cheu jaˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Baˍnaˍbaˆ lehˬ, cheu jaˇ ve suhˉ jehˬ paˍ, cheu jaˇ ve sheˆ neˍ teˇ g'aˇ, cheu jaˇ ve teˇ g'aˇ duˬ jiˇ teˇ g'aˇ, cheu jaˇ ve bon maˍ paˍ, cheu jaˇ ve awˬ hoˉ naˬ hu tawˆ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'o le. Hk'e yaꞈ daꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nyiˇ moˍ k'ai leh, nyiˇ moˍ nyiˇ moˍ kaꞈ ha lehˬ jaˇ yawˇ te aˉ la ve kanˉ hk'a hk'a peu eˬ le. Chi pa taw, yaꞈ nyi Baˍnaˍbaˆ ve niˇ byiˬ haˍ ngaˇ maˬ cawˬ ve awˬ leh meuˇ teˇ maˬ a, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'a dehꞈ gu kawˍ leh, awˬ hoˉ naˬ hk'a dehꞈ hu tawˆ meh k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ g'uˇ suhˍ a sheh awˬ hk'e naˍ baˬ teˇ awˬ hk'e Baˍnaˍbaˆ ve awˬ lawn, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e Baˍnaˍbaˆ ve awˬ hoˉ naˬ hu tawˆ ve niˇ byiˬ haˍ ngaˇ maˬ ngaˬ hui henˇ leh, chi hk'e awˬ leh meuˇ teˇ maˬ awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hk'aˇ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Baˍnaˍbaˆ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ vuiˬ gaˬ la peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ vuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ le? Awˬ hoˉ naˬ hk'aˬ hk'e te hu tawˆ tuˬ le k'o, naˍ baˬ teˇ, awˬ hoˉ te ve k'oˆ teˇ ceuˬ lehˬ, g'a tuˬ awˬ pon te ve maˇ heˆ, piˇ tuˬ awˬ pon te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ henˇ yuˬ tuˬ le. Awˬ hoˉ te ve k'oˆ teˇ ceuˬ g'a tuˬ awˬ pon maˇ heˆ, piˇ tuˬ awˬ ceˬ te tuˬ kanˉ hk'a hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Baˍnaˍbaˆ ve awˬ hk'aˇ g'a k'oˆ k'o, le te puiˉ te g'a ve chaw htaꞈ g'aꞈ ca leh g'a yuˬ mvuh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Te puiˉ te g'a ve chaw htaꞈ g'aꞈ ca leh awˬ htaiˍ g'a yuˬ mvuh piˇ ve yoˬ. Te puiˉ te g'a ve chaw htaꞈ hu tawˆ piˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ g'a piˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon puiˉ ve cheuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ leh, le kanˉ k'aꞈ piˇ leh, hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ g'a yehˇ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve, kanˇ paˆ aˉ yaˇ a miˇ a naꞈ piˇ leh kanˉ maˇ g'a te. Kanˉ pehˬ piˇ leh yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh g'a yehˇ leh g'a yuˬ mvuh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. Yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh, le venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve chaw htaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo g'a haꞈ yuˬ leh chehˇ kuiˬ g'a piˇ ve k'o le. Chaw yaˇ tuˬ maˇ yaꞈ puiˉ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ cawˬ ve le, kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh ngaˬ yaꞈ kuiˬ a shu meh, ngaˬ yaꞈ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'o k'awꞈ la ve chaw htaꞈ chi hpaˇ awˬ daꞈ la kuiˬ cawˬ tuˬ maˇ heˆ, chi hpaˇ dawˇ law kuiˬ cawˬ maˇ heˆ, tcuhˉ kuiˬ cawˬ maˇ heˆ, chaw dawˇ pehˍ paˍ k'oˆ leh fuiˍ pehˍ ve maˇ te leh, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve ceˇ cawˬ yaˇ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ haꞈ yuˬ leh, daꞈ ve yaꞈ k'aw hk'aw lo awˬ htaiˍ k'awꞈ yuˬ mvuh piˇ tuˬ ve kanˉ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve, hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ yaꞈ tuˬ haꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ vuiˬ cawˬ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o ngaˇ maˬ teˇ maˬ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh kanˉ g'a te ve, eˍ daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ teh taˉ leh, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh kanˉ te puiˉ tuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve henˇ yuˬ tuˬ ve kanˉ hk'aˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi k'oˆ k'ai peuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ leh meuˇ ngeh chaweh tawˇ hoˆ hkawˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Baˍnaˍbaˆ ve awˬ hoˉ te ve cuˇ yiˍ lehˬ le, yawˇ ve aˉ yaˇ zuhꞈ hpehꞈ tuˬ, yawˇ ve mui hk'awˇ zuhꞈ hpehꞈ tuˬ, yawˇ g'uˇ peˬ biˇ tuˬ, yawˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, yawˇ ve hpu shi hpawˇ paw sha tuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ maˇ heˆ. Baˍnaˍbaˆ ve awˬ hoˉ naˬ hu tawˆ ve kanˉ hk'aˇ lehˬ, daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ g'aꞈ ca ve, cheuˬ ve puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hu tawˆ leh chehˇ kuiˬ piˇ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hu tawˆ leh awˬ htaiˍ yuˬ mvuh piˇ leh, kanˉ awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ piˇ leh yehˇ k'ai ve kanˉ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Baˍnaˍbaˆ htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a le. Baˍnaˍbaˆ lehˬ daꞈ ve chaw, daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ, daꞈ ve saˍ laꞈ leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu biˇ ve chaw, shehˆ maˬ teˇ maˬ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw tehꞈ, Baˍnaˍbaˆ htaꞈ chi hk'e Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh bvuhꞈ tawˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ g'uˇ suhˍ ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'e, cheuˬ ve awˬ hoˉ naˬ maˇ maˇ hu tawˆ ve awˬ hk'oˆ lo awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve meh. Ngaˬ hui lehˬ g'uˇ suhˍ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon cheuˬ ve daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ htaꞈ maˇ hu tawˆ k'o, mehˆ cuˉ a ve chaw hk'e hpehꞈ ve mehˍ, hkui htehˇ hk'e hpehꞈ ve mehˍ, yaꞈ k'aw mehˉ ve hk'e hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw, Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ ve awˬ g'uˇ suhˍ dawˇ law kuiˬ leh, cheuˬ ve daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ maˇ hu tawˆ leh, maˇ maˇ chehˇ kuiˬ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ yehˇ puiˉ ve ceˇ cawˬ yaˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, te puiˉ te g'a ve chaw htaꞈ g'aꞈ ca leh chehˇ kuiˬ piˇ g'a ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ k'oˆ ve, ngaˬ puiˉ ngaˬ cheuˬ k'o pehˇ-oˬ, oˇ hk'e nyi ma maˇ taˍ leh, ngaˬ k'oˆ ve nyi ma htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve k'o, shu htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ ve, shu htaꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuhˇ piˇ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ veuꞈ deh g'a ve chaw hpehꞈ piˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma pa leh k'awꞈ la ve chaw htaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ a hkuiˆ yeˇ piˇ leh, k'awꞈ cawˬ tu piˇ leh, k'awꞈ hu tawˆ piˇ leh, k'awꞈ yuˬ mvuh piˇ leh, daꞈ jaˇ cheuˬ jaˇ ve awˬ hoˉ nawˬ hpehꞈ la tuˬ te ve chaw Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hpehꞈ piˇ. Awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, ပြဿနာ k'oˆ ve pa haˉ haˍ kuiˬ htaꞈ te tawˆ shehˍ hpaˇ, shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ peuˬ li taˆ le yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve htaꞈ te tawˆ shehˍ hpaˇ maˇ hpehꞈ leh, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve htaꞈ gu kawˍ ve, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve htaꞈ gu kawˍ ve gu te ve, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon gu daꞈ ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ, Hkriꞈyaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi awˬ hoˉ naˬ hu tawˆ ve awˬ htaiˍ yuˬ mvuh piˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo, Baˍnaˍbaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. Baˍnaˍbaˆ hk'a shuˍ, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hu tawˆ leh awˬ htaiˍ yuˬ mvuh piˇ g'a ve ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na chaw teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˆ. Awˬ bon jaˇ le.